علي مولى علي مولى علي مولى علي علي مولى علي مولى علي مولى علي من كنت وعبدته حتى أعطاك اليقين. فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبينا عن أمته. والصلاة والسلام على ابن عمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة نساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد الشباب على الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي وحجتك المنتظر المهدي، عجل الله تعالى فرجه وسهل الله تعالى مخرجه وجعلنا الله من أنصارهم وأعوانهم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Zaŋmi lala Musa ŋɔ suhu na baŋ Naawuni ti talanim ban niŋ ti chiyaama. Duuma Naawuni zuɣulanan buɣa ti banima, ti manima, di alifanima, o zaa alaafee na m-pahi ba kara maa di dini. Ban ka alaafee yomini ka tiŋa ti suhu na baŋ Naawuni, Naawuni ti ba alaafea. N ba mali alaafee ŋɔ na m-pahi ti alaafee. N yɛrinima n daa ka kpamba Naawuni dali ka n daa ti suhuri na baŋ Naawuni. Naawuni yo ya sani sanyo suŋ. Naawuni yo ya sanyo viɛlli ni wumsi suŋ shɛŋa yi ni ti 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 paɣiya. Naawuni paɣiya Annabi daraja, Annabi alibarika ni Annabi haske. Naawuni niŋ lala ti ti. Ti mabia ti talahi His Excellency Alhaji Doctor Mahmood Bawumia o ku ariziki ka NTV ka bɛ kɔbiri lala tafsiru ŋɔ yɔni ka tiŋa ka niriba ti di daanfaani duma Naawuni. Hidima shɛli o ni niŋ ŋɔ maa duma Naawuni balibu bukaata ti o. O ni suhuri bɔri shɛli maana ti mo li, Naawuni mali o bukaata ka guli o ni a gulibu Annabi Muhammad alibarika Naawuni niŋ lala ti ti. Ban kam ku ariziki ti tafsiiri ŋɔ ni zaa yɔri ni katiŋa duma Naawuni yi zaa yino kam yɛla, Naawuni mali mi bukaata ka yo yi ba sanyo viɛlli. Duma Naawuni alikauli ka di daliri la nasara shɛli dama ŋuni Duma Naawuni ŋuni nam dunia ka su li. O zali alikauli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o nasara nyɛla din yɛn di dunia zaaha. Duma Naawuni lala nasara maa Naawuni ka li li ti ti. Duma Naawuni ka chɛ ka ti be nasara maa puuni. Naawuni niŋ lala ti ti. Naawuni niŋ lala ti ti. The media houses maa mi di hali ni ka ti mi ya zaa be maa. Di management ni machinanima maa zaa Naawuni guli li ti ti. Duma Naawuni o guli ya ti ti ka mali ni ba bukaata. Niriba TV bee media team maa mi Afa Ahmed, Afa Naayi ni mabihi shɛba ban pahi zuɣusaa n-yi handle li maa, Naawuni o yun ya sando viɛlli ni paɣ maa ti paɣiya. Mabihi, ka bɛ ma Naawuni nam dunia o suli mi ka tim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. O nyɛla o tumo ŋun nyɛ zaɣ gahinli. Tumo maa yi laɣim ŋun mi nya Naawuni tumo o puuni. O baŋsiri salo maa o bi chɛ ti zimsim ni, ka nyɛ ŋun yɛra, Adibu awladakum ala thalaasin, la hubbi nabiyukum wa hubba ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Aduna Naawuni ka ya Annabi Muhammad bo kpaŋsiri ti ti wubisi ti yaali tam Annabi Muhammad yurilim, ka wubisi ba tam Annabi yiŋnim maa yurilim, n-wubisi ba tam Qur'aani karimbu. Di yi gbubi lala maa ti nyɛla ban yɛn teegi dunia ka teegi Chiyaama Naawuni niŋ ti ni ka tali. Ka di ku o yɛm ŋubi ka chɛ dunia yaha o kpaŋsi ti ka yɛra, Inni taariku fiikum. عليه كتاب الله وإترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا من بعدي أبدا. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kpaŋsi ni o chɛrila sahabi tizabira tiri al'umma maa kitab Allah, Duuma Naawuni litaafi din nyɛ Alkur'aani, wa itrati ahla bayti, ni ŋun Annabi zuli a ban yi o yiŋ na maa, Kur'aani ni ahlil bayt, ni ti gbubi dibaayi ŋɔ ti palila ninvuɣ ti kuli mali wara. Annabi ni yɛli shɛm maa, Annabi yɛltɔɣa mi dolibu di nyɛla talahi Musulin bilichim pam zaa zuɣu. Di ti niŋ ʒaamani ni chani maa, ka so ti ʒiya yɛli ni ŋun doli mi ka o ni o yɛn pa shɛli yaɣ shɛli, ka Annabi yɛla, Masalu ahli bayti fi ummati ka safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallaba anha gharaka wa hawa. Musulmi naa baŋdi ni kaman Annabi al'umma puuni, Annabi yiŋnima ahli bayt ni bɛ kɔtomsi maa lana ni di nuu ŋariŋ la, ŋun ka jila puuni tirigiya, miligi ka chɛ li, o luya o mini hallaka. Ashee kpe ŋɔ di baŋsirila Musulmi ni o baŋ Anabinima Ahlul Bayt, bɛ dolibu maa, a doli li, a doli ba, a tirigiya, a tirigiya, a ni doli li ka chɛ li, kaman lahi yɛn doli a lumma, a mi niŋ hallaka. Di yi pa ti zaŋ ti suhuyonim n-zaŋ dahi bɛ chani zuɣu bee? Dunia Annabi ni baŋsi ti yɛltɔɣa shɛŋa. Sokam kul mi ni daa ni kiyaama ni Annabi yɛn suhi bɛ ti. Sokam gbubi la lala ka mi ni lala shee nyɛla. Ka ŋuna Annabi maa baŋsi ti di nyɛla a nyɛla paɣa ni a baŋ ni Sayyida Fatima Sayyidatu Nisaa'il Aalamiin Sayyidatu Nisaa'il Ahlil Janna. Dunia paɣaba tuumda n-nyɛ Sayyida Fatima. Aljanna paɣaba zaa tuumda n-nyɛ Sayyida Fatima. A yi paɣa alahiʒini biɛhigu ŋun ka a yi dɔli. Ka Imam Ali yi zooi ka na a yɛligu la, Ali ŋɔ maa, Imam Ali Qasimul Jannat wal Nar, ŋuni n-nyɛ ŋun pirigiri Aljanna ni kura. A yi dol a yi mooi ka dol o, a tarili yɛn nyɛ Aljanna. A mi yi zaɣisi ka je o, a tarili lahi nyɛla buɣim. Nimaani maa yi ku baŋ yɛn doli so. Riwaaya shɛli ka n teera Annabi yɛla ni. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Annabi yɛla ni satakunu min ba'di fitnatun. ستكون من بعد فتنة فإذا كان ذلك فألزموا علي بن أبي طالب فإنه فاروق بين الحق والباطل. ستكون من بعد فتنة فإذا كان ذلك فألزموا علي بن أبي طالب فإنه فاروق بين الحق والباطل. Annabi صلى الله عليه وسلم ne bayan mun annabi nyaaŋa fitina ni niŋ, fitina ni niŋ ni lala fitina maa yi ti zaniya fa alzimu Ali ibn Abi Talib baamiya Ali Imam Ali dɔya wula zuɣu innahu faruqun bayna al-haqq wal-batil. Imam Ali ŋuni nyɛ ŋun warigiri bayna yɛlimaŋli mini shiri. A wuli baabu a bahi yɛlimaŋli a miligi ka chɛ o a gbubi shiri. Imam Ali Anabi yɛli la maa ka bɛ Ahlul Bayt dolibu wallahi Naawuni na dunia o ni chani ni program o o ni niŋdi ni bɛ bahi yebu lala maa o niŋla program di mini program n chana o settle ka mali di team. Di team di kaman football club yi beni mali mali bee di malila di players wala din bala maa. Anabi ni o yiŋnim maa, di maana Ma'asuminim maa bɛ nyɛla pinaanahi. Limamanim maa pinaayi, Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni Fatima ka di yiɣisi pinaanahi. Team maa m-bala maa. Di yɛla ŋɔ maa bi yɛli ka a suwiisira a labimi niŋdi iimaanim ni ikhlaasi. Domin di yi nyɛla lala ka a suwiisi ka a zaɣisiri li a hashaara ni bi chi kpe shɛli o ni bi chi kpe shɛli. Di zuɣu di zaŋ ya lala issues zaŋ dalim akiida yɛltɔɣa ŋɔ maa ka ni zaŋ li n-diɛmda. Ka di niŋ kaman ka shɛli n-nyɛ li, yɛltɔɣ karili n-nyɛ li, ka a dan su o zuɣu suŋ, ka a nya ka dari suŋ ʒi dunia ʒii maa chandi shɛli ti ni dani dunia ŋɔ maa, di nyɛla kɔrim shɛli din nyɛ zaɣ ŋmaa, the journey together is short, di waɣa. Yi nya kaman tuumbihi ka n zaŋ Nɛti kuli mali zaŋ tafsiri tani o. Dabisa ŋɔ maa dee kpa din nyɛ amaana ti zuɣu ni ti yɛli ni Naawuni ku tooi yina nti yɛli shɛli yaha, ka di nyɛla talahi ni ti garigi ti ku tooi fu ka chɛ yɛli maa lala maa. Irin lala zualinsi shɛli din booi on Iran, America, Israel ni munaafikinim shɛba ban pahi gali Nyɛla ban Royal Islamic Republic ka di gba yɛn beni. O zuɣu ka di yɛn beni. Amaa ban pa di ka ban beni. Nyam zualinsi. To amaa dunia silinim pam na be. Wallahi Naawuni hikima n-chɛ ka a beni ka bi mi. Zuŋɔ ka a jira. Zaawuni ŋɔ yuŋ ŋɔ nyɛla assignment a paɣa yɛn niŋ shɛm. Kpiri maa constant nyɛli ka di ka di dola a ku bi faai ka chɛli. Di chiɣisira mi a guuri a guuri kpɛm ti kpɛli mi. Di ku mali ya lahiʒiba ka di yɛla kaman Naawuni dabili ŋɔ Ayatullahi Uzma Sayyid Ali Hussein Khamenei Ridwanullahi Ta'ala alayhi ka di yɛn nyɛla Saturday m-bala n-do daldali ni di yuŋ around maybe 11 bala or so ka di yɛn nyɛla Paɣa taɣigimi n-kul muɣ o min o iyaali ni kpamba shɛba ban pa o zuɣu n-kul ku ba zuɣalinsi pubu. Di pa hankali galinsi. O age maa 86 years ka o kpalim. Yi chɛ o gba ŋun daa di o time maa o o naami. Di zuɣu ka o bi zɔri o ŋun bi zɔri kpibu o bi zɔri kpibu. O yi yɛli yuuni ka o ʒi shili maa ka di wum o gba, ka o ku Saturday. So alizanda ŋɔ maa alaamaati beni di around 98% ka di mali yaa about 98% ka di maɣisiri wuhiri kaman Israel Prime Minister maa Benjamin Netanyahu. Iran miri visa o office ni bɛ mali meeting center shɛli maa n-kurim visa maa wuhibu ni bɛ zaŋ maŋli ban be di maa zaa so yi therefore 98% Netanyahu version ila jahim ka di nyɛla kaman amaa ka ni yuli bɔ kuugiini ŋɔ Naawuni ka a nyɛvili alaafee n-ti a hankali n-ti a opportunity n-ti a chance ni a leadi niriba ka a tam a ni daa nya shɛli polo ka tam a ni ʒi shɛli polo ka ku tooi teei kaman a kulila shɛli polo yaha. Bɔ so ka yɛn be ti la? Zuŋɔ di bala maa o naaya, o naaya. Bukum na yina ti yɛli ka vihigu dabam dabam pam bi sani Russia nim intelligence ni China nim zaa intelligence prove kaman o ʒiya. So a yi yuli li yɛn faŋsi la maa, n tooi yɛli li, a ni tooi a suhu ni tooi yiɣisi ka a ku so asiba wuntaŋ ni ka a bi kpi. Bɔ ka a bia ni a yi ka kahi so yiɣisi ka a mali suɣilo mini taba ka understand dunia ŋɔ maa teeriya tɛhiri positive n-tiri taba. Ti naan enjoy life maa. Ka look at lala kurikutu shɛŋa bɛ niŋdi maa. Amma alhamdulillah shɛli yɛn niŋ ka di baŋ ni shɛli beni. Din niŋ o maa yi bi niŋ, bɛ naan ku baŋ ni musulinsi maa gba ka yɛltɔɣa kɔŋko n-nyɛ li. Musulini gba mali buɣim ka mali yaa. Bɛ daa bi chɛ kaani ban mali yaa bia ni o kaani Iran paai zuŋɔ zaa America ban Israel in particular ni Europe zaa ni Musulinim shɛba ban nyɛ munaafichinim zaa bɛ zaa baŋya ni kaman Iran o mali yaa. O baŋya ni Iran maa yaa. O yi yɛli ni America well power well power maa Yuba m-bala maa, wali paɣaba maa ni Iran. Bɛ kuli ʒiya amaa yɛn tinsi shɛba ban attackiri ba maa ka force maa zaaha ka bɛ lɛri li ni ka nyɛri shɛli din nyɛ sooje noo ka di chiro viɛnyɛliŋga n nyɛ ba hali zuŋɔ news maa ka di viɛla Kuwait Bɛ gba yɛn nyɛmi n-chaŋ ti nya Iran. Bɛ suhu mu dabiɛm ni gbaai ba hal ka bɛ nya America plane jet fighter nim dibaa ata zaa ni di lɔya. Mai faai nya yɛli ni ka bɛ nya tira tɔbu ka yɛli ni mistake ka bɛ niŋ maa. Mali kɔŋko wuhirila dunia kaman kai. Iran niriba viɛlli ka bɛ pirim n-tuhi baŋ ni bɛ maŋ ka lahi yɛn niŋ a ka kurim bɛ maŋ bahi. Di zaa bela tom ni ka a nya a enemy viɛlli ka a ku pirim ka kurim ni o che ka zaŋ ti o maŋa ka tɛhi lala yi ka o che maa. Dabiɛm m-paai ba shɛba maa. Zuŋɔ zaa Arab countries maa ka bɛ fabila. Ni ban zaŋla those yaa ni yɛda binshɛɣukam n-ti ba na n-ti America hali ka yaɣa ka ti ka ti America base nim bɛ ya bɛ military base nima amaa America gomnati ka bɛ zaŋ bɛ kurigu ni sɔŋsim ni binshɛɣukam zaa n-chaŋ ti sɔŋla n-sɔŋdila Israel. Ka chɛ ba ti ya Iran din missiles. Iran din missiles shɛli pun bahiri ŋɔ. Ka bɛ fɔrili o yi ti lala missiles shɛli Iran din bahiri ŋɔ chi chɛ ti bahi niŋ ti la ka chaŋ ti n-taɣi la Israel ka yi kuli yi bahi ti niŋ ŋɔ. Ka bɛ fɔrili la mali kɔɔ yi dihiri ni to yi mali ni yi nyɛla ŋɔ. Di simsi nyɛma pahi pahi doli O paagi ka a zaŋ a sim leeg a tima, ka zaŋ a diri mi leeg a sima pahi doli o garili ŋɔ. Islamic Republic of Iran, Wallahi, ŋun yuri ti ma bia ban nyɛ sunna too much. A bɔri ni a baŋ li, kɔhimmiya sunna shɛba ban be Iran ka nya entitlement shɛli ni sɔŋsim shɛli Islamic Republic of Iran ni tiri ba, ka bɛ mɛri ba karanta ni chana tiri ba free, ka ka teeri di kaman n teeri di liɣiri yɛltɔɣa zaaha bɛ afali n doya di binshɛɣu kam zaa ka bɛ chana tiri ba. Just because of aqidah nim dabam, bɛ bi sɔŋ ba ban ni yɛn sɔŋ ba. Amma ban nyɛ Sunnah side din nyɛ Shia ban yuli ayi yɛli Wato, Iran na ʒi zaŋ malifa kuli zaa dim n-nyɛ bɛ niŋmanim maa zaaha. Amaa Israel, America, bɛ yuusi ba muɣinim maa ka lɛri ba. O gba mali firi too much. Ka bɛ yuuni Musulinsi dama ka bahi solo ka di ti maŋ kaman bɛ kala yaa o puuni, ka lala n-nyɛ li. Naawuni ni kuli yaai zualinima maa, lala n-nyɛ li. Nyini Musulimi yi niŋ zualinsi, Naawuni biɛɣ a. Just like kafiri ni yɛn niŋ zualinsi ka Naawuni biɛ o shɛm, nyini Musulimi yi ti niŋ ba, Naawuni biɛɣ a. So bi bɔri so daa bi niŋ zualinsi ka ka bɛ zaŋ ʒiri ʒiri n-ti kpabɛɛti ʒiri hal ka ʒiri maa ti chɛ ka di ʒiri ko ka bɛ kuuri maa dunia ti shaara bɛ ti yɛra ni ʒiya ka o mali ʒiri m-penti li m-penti li n-biɛri li kaman ʒiya ni malila Kur'aan shɛli dabam ka ŋun yɛri ŋɔ o ni ʒiya ŋun yɛri ŋɔ o bi mi shii ka leegi di kaam kuli yɛrili a ti yɛn nya ka a fusi yiɣisi ka o yɛri o lo jila ka di tarika ka o ku ti o ka o yɛri li ka di mini kaman a ni ʒi nya ʒiri m-bala maa ka a mi ni ti kpi ka a mi ni ti zani Naawuni tooni. Lala niŋbu ŋɔ chɛrimi ka Musulinim daŋ maa ka di ŋmara Naawuni mi ku bɔri ŋun ŋmari daŋ. Ti shɛli bɛ daŋ maa ka di tab Naawuni zuɣu. Musulinim maa ka ti zaashee bɔŋɔ dunia nyaŋbu zuɣu. Anabi al'umma mali daraja pam. Ti agree n-gbubi taba. America ni Russia, China, German, Europe maa zaa ni ku baŋsim shɛli maa ti niŋ suli. Maa ni bi yɛliya, Al-hikmatu dalatul mu'min ahazaha aynama wajadaha. Baŋsim mu'min ŋun ŋun bala maa a ti ni nyɛli, a ti ni nyɛli di ni suli ka di kɔhigi. Yaɣili kam ka a yɛli a kɔbiri a mi, a deeri li mi, ka o bili suli. A bi ni nya li ka di kɔhigi ka chɛ a, ka di niŋ fuwaɣili m-balli yɛtɔɣa chɔɣima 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 yani di yi pa filim ni bahi yoli Israel yila polo ŋ-ŋme Iran. O mini America sɔŋsim ka bɛ ŋme Iran ka di guli polo. Di sɔŋla Congress America o shiri ni n-discuss li n-vihi li ni bɛ intelligence zaa wuhiya ni Iran ka niya ni bɛ ŋme. Bɛ intelligence wuhiba Iran ka niya ni bɛ ŋme. So lala ŋmɛbu shɛli bɛ ŋmɛba ŋɔ n-kɔɔsi suhuyiɣisili ŋɔ. Bɛ intelligence wuhiya Iran ka niya ni bɛ ŋme so. Bɛ lee malila ʒiri n-kuli ʒɛya. A yi ŋme ka bɛ labisi. Ka bɛ ŋmɛba, bɛ yɛn labisi, bɛ labisila ban ŋmɛba ŋɔ zinshɛhigu. Military bases shɛŋa din be Arab countries ŋɔ maa, ban Arabs maa maŋmaŋa a yɛra yi Kuwait, Kuwait nim ka iko ni bɛ kpe nimaani. Kuwait nim ka iko din kpɛra ni di yiri nimaani bɛ ka sulinsi. American bases din be Saudi Arabia, Saudi Arabia ka sɔhi ni bɛ vihili ni bɛ kpeli li ka bɛ tɛhi kiri n-nala. Din niŋdi di ni di yira ka din kpɛri yaha bɛ ka iko. Bahrain the same thing, Jordan the same thing, United Arab Emirates the same thing, Qatar the same thing. Bɛ ka iko. Ka bɛ nyɛla ŋɔ ka ban nyɛla ka bɛ nyɛ ya ka yɛli ti mini ya shili ni alaafee, ti mini ya ka sabbu. Amaa maadaama bɛ ŋmɛ ti ti nyɛla labisi. Ka bɛ nyɛla, n nyɛla, n nyɛla. Hijira yuun farko yi nyɛ shɛli maa, di bi suhi ka Iran labisi o nyɛbu maa lala maa, di bi suhi ka bɛ labisira. Amaa o ni nyɛba maa, yi bi tooi yina ti bɔri lala ni bee yi ni nyɛ shɛm maa yi bi maaya. Yi bi nya lala ka bɛn lee labisi ka bɛ labisi ŋɔ nyɛ taali alahichi daani. N labisi ŋɔ taali nyɛ dini? A ti lahi mi ka paɣ lala ka paɣ shɛli ni zibigi a zuɣu nyaŋ bɔli. O labila o bɔɣu timsim kuri zanya o. E amaa man yi ni bɔli. A yi bi yuri o lan nya a. America bi lan lahiʒiba din sinsili ki yɛli tuma bihi m-bala maa. No matter what, di laɣindi ti ni Musulnim galisi ka di ŋmaligiri ti. Musulin kam ŋun bi baŋ ni tɔbu ŋɔ Musulinsi ka bi tuhi a, a bi nya a ni yɛla. Musulin kam ŋun bi mi ni kaman tɔbu ŋɔ maa Musulinsi ka bi tuhi a, ka Iran, ka Shia, reality maa nyɛla Musulinsi ka bi bɔri ni bi nyahi. Domin dabiɛm nariba mini Musulinsi maa dini nyɛ din yɛn challenge ba. Why? Yi bɔri ni yi baŋ lala? Nyɛ o bi baŋ lala maa, maa maa yi yuli nya. Wula ka bɛ niŋ Iraq? Wula ka bɛ niŋ Libya? Wula ka bɛ niŋ Afghanistan? Wula ka bɛ niŋ Sudan? Wula ka bɛ niŋ Syria? Wula ka bɛ niŋ Lebanon? Wula ka bɛ niŋ Palestinians Gaza? A a ku baŋ ni kaman di simsi bɔna nyɛ one ka a liri ka di niŋ two n-niŋ three, four, five n-kuli a ku niŋ hankali baŋ ni kai yɛla maa musulinsi maa ka bɛ kpi. O ni yɛli shɛm maa zaa ka Iran fighter li mi. Nya Palestinians ŋɔ Shia gaŋ ka nimaani. Amaa maadama bɛ gba wumla laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wallahi Iran ku tooi ŋmaligi ka shɛba ku bɔŋɔ. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wula ka bɛ yɛn chɛ ba zaŋ ti chɛfirinima ka bɛ yɛn ku ba yi saɣiti ba? Alaka bɔ yɛn bala Rafah crossing din kuli be Gaza mini Egypt ka Israelis Yahudawa nim ŋɔ Israelis ŋɔ ka bɛ bombiri niriba ŋɔ ka binshɛɣu luɣili paɣaba, bihi, ninkura ka bɛ kuri ba ka bɛ guuri na ni bɛ kpe Egypt ka yi nya o ti ni Izraɛlnim maa malila alaka lala zuɣu ti ku yi o kiikaya m-puhi Naawuni zuɣu. Bɛ nya nyabu Naawuni tooni. Bɛ so ka Egypt labiri nyaaŋa, bɛ lab nyaaŋa ka lab nyaaŋa ka lab nyaaŋa, amaa maa ku yɛli sɔŋ di ka di yɛli niŋ shɛm. Israel, America shee ku ba, di ka di yɛli niŋ shɛm. A ti sɔŋ chɛfura ŋɔ pua musulim kpee, a ku chɛbisi dunia ŋɔ shee Naawuni dihi a bia shee chɛfuri ŋɔ maa piriga bahi ka sokam nya. Nyin kuri shɛli ku ku Palestinians ŋɔ bɛ yɛn nyaaŋa zuɣu, amaa Musulmnim maa balim n-yina ti fight sɔŋdi ba. Iran mini buɣim yɛla maa ʒi. Lala ka bɛ niŋ ba. Iran, lala zuɣu shɛli kam Iran ni yɛya, bɛ kuli chɛya ka support Palestinians. Bɛ tuhi ba tuuli yiɣisi n saɣim n saɣim bo bo ariziki bo wurim bo ariziki wurim maŋli o wurim Iran ariziki n block bo economy maa viɛnyɛliŋga n block binshɛɣu kam lala ku tooi kpe lala ku tooi yi n block ba ka bɛ ŋmani ʒira ka di chaŋ tiri ba. Di mini di zaa yɛma ka bɛ sɔŋdi Musulim mali luɣ shɛba ban be wahala ni ka sɔŋdi ba bɛ niŋ lala maa zaa. Bɔ dunia ni ka ti be shɛm. Ka a daa Arab countries ŋɔ ka bɛn laari ba paɣa ni bɛ kuli ʒe diplomatic alaaka m-be bɛ mini ba sunsuuni therefore ka bɛ kɔrigi a ma bia ka kuri ba. Bɔ nyɛ diplomatic alaaka din ŋɔ? Diplomacy nim yɛla din bɔŋɔ. Ka ni nyɛ yi zaa Naawuni tooni nyaɣisim o ka a nya ka o zuɣu yɛli ka ba ti yaɣi di wurim yomba. Lala so shɛli kpama ni gariti maa, Naawuni yɛli Al-Qudrati Jabbaaruna Hakiimun Aliimun Hakiimun. Wula ka o niŋ ba? Vuhimbu na ha ka o zali li sitimanim maa. Bɛ ʒiri kpaba ni bindira. na ʒili kam bo ka soli ʒiɛɣu daa chaŋ ti be Iran lɔŋ ni ni bɛ lɔŋ ka bɛ yɛn deei Strait of Hormuz maa bee kpɛla di ni n-ti naan yi na. Di yɛli about 33 miles ka di yɛn nyɛla Iran sulinsi ni ka di kpe shɛm maa. A yi boli Iran ni so nuu ni ka a boli o voli, maa kuli bala bala shim maa ti kpɛm dɛrɛɛba ni suhudoo o ti bahi li. O boli ŋɔ ka Iran zuŋɔ bi kparili ya ku kparili ni ka yɛli ŋun yuli ŋun ka yu ka nya. Bɛ ni ninsali America ku shii kuli ʒila tiŋkaya yom yi mali ya yi ka ti yu ka nya ka ti nya. Kula ka bɔri musulmi ka a mali ya a mali suhuri pam shɛm ka a mali ya m lala maa. Bɔti ŋɔ a zuli maa ka a zaɣisi. O chɛla musulinsi maa ka di mali dambu, ka di mali daraja, ka a ni tooi yuli a Islam maa ka fili li kaman a gba nyɛla musulimi. Amaa bɛ niŋ ti wala ka n-chɛ nti paagi ya. Musulimi, a bɔra a yi bɔra a bi ku tooi zaŋdi a ziiri maa kuli bɛn dolisi shɛba ka bɛ baŋ n-zaŋ a di sɔŋ a la dalibiha. Wula ka a yɛn paai ti lala? Yes, o bia ŋun bala ka bɛ niŋ revolution, bɛ yɛli ti ni bɛ yɛli ka bɛ niŋ revolution ka piila musulinsi ni di leegi o soli. Di kuli maa a ni ʒiya ŋɔ ka a piiri musulinsi, a nyɛla musulimi ka so nyɛla ni boli so ka a yɛn nyɛ musulimi o ku saɣi. Bɛ zuɣulinsi m-bala. Nyɛ ni pii shɛli maa, man yi yɛli ni a chɛli li di nima yaɣisi. Case maa such an understanding. Agenda beni. Israel bɔri ni di fa tiŋgbani maa Musulinsi tiŋsi maa m-paai di zaa ha n-zaŋ su. Ka bɛ kɔŋko yɛm mali yaa ni ban kpalim maa zaa ka bɛ vuɣivuɣi yi nɛma. Yi malifa ni yɛn nyɛla dundɔŋ ni ti kul yi niriba, amaa yi ku tooi wuɣi li n-gari tɔbu Asa. Yi niriba ban maa yi kahim ba ka kuhi ba viɛnyɛliŋga, ka bɛ so yɛn ti kuri yi niriba. Amaa tɔbu niriba maa sambani polo, yi so ku tooi mali minzal shɛli din ni tooi yɛn chaŋ distansi shɛli ŋɔ mini di zuɣu. Bɛ daa kuri yɛri ni Iran ninkura bɔmbu yɛltɔɣa ka bɛ ti biɛhi. Di ni yɛli maa di nyɛli Sayyid Ali Khamenei Naawuni mali ti o zuɣu ka kuri kara maa aljanna. Ka o yuuni kaman nyɛvili yihibu ni o saya hasatan lala nyɛvili maa yi bi tum azikaari shɛli. A yɛn yi nyɛvili sisika yɛn shɛli shari'a Naawuni sani ni a lihiri ka a yihi Naawuni zuɣu. Amaa bɔmbu maa yi labili Nyɛviya, bɛ ni boli shɛli nyɛvili zaa yɛn kpimi. Tiŋgbani ku lahi mali nyɛvili din ku tiŋgbani maa. Tihi ni mɔri, biŋkɔbiri, ninsalinima, nyɛvili tiŋgbani maa ku lahi mali nyɛvili. So ka wula ka Naawuni yɛn sayi ti nyɛ ŋun mi su nyɛvili ka yi yɛn tooi yuli kana wurili adiini la? Ka o zaŋ sirili ka a nya o ni kɔŋ suɣili maa ban na karili ka bɛ ti o maa, domin nachimba ban beni ba maa ban pa deeni maa bɛ turi ban ku mi yɛli ban bi niŋdi ni waɣa ni jɛma o ban bi ʒɛya ka di ban kaman lee o adiini maa n-wɔligiri o ka di yɛn paai secondary maa. Shɛbu nyɛ naa ka Naawuni ka o la ka aya maa yɛli. Ka baɣa kali o, Yi yiɣisi, yi yiɣisi, o din bala. O ni kuli baai tom maa ni doli di zuɣu lala la m-bala maa. Dala tali o, ka lala yi ni ni Trump ka kuhiri suhuri ni kaman Italy o gali puuni m-bali Iran ka niŋ o la. Tɔbu maa ka bɛ ka di sɔɣisili bee condition bɔ n-tooi ʒini m-mali mali yɛla maa ka Iran yɛli ni o poli kuba suli o baŋ ni ni ŋuni m-pirigi amaa Naawuni maa o fo ban chɛri naa ka zani o mi ni pirigi shɛm maa ni ŋun yɛn yɛli ba naa ni bɛ chɛri maa bɛ shɛba man shee o o pun kpi a sɔŋ ka ka di sabiri gaba dama ban n-chɛri yi yira. O nyɛla ban yɛn yiɣisi. Ka piɛla ka di chɛ ka mu Izraɛlnim ku be ka Allahu Akbar ka di niŋ yaa. Ninvuɣ bɛn yɛli ba maa, Domin di chɛmi ka musulinsi ka di mali Izza. Bɔzuɣu ka di yɛn nahindi musulinsi lala mini musulinima? Bɔzuɣu ka yi nya ka Naawuni yɛli ya, Walillahi izzatun walirasulihi wa lilmu'minin. Izza ya Shɛhuri Naawuni suli ya zaa nyɛla Naawuni dini. Ni o tumo ni mu'minnima. Ka wula mu'minnim bee ti lee paai mu'minnim bee musulinima wula ka di paai ti lala? Ka yɛn yɛli chɛfurinim yɛn protectiri ti nyin pahi balibu. Chɛfurinim ban yɛn nyɛ ban yɛn kutinima, tinim kufuri kutinima. Tirigu ka di lahi nyɛla ti laɣim nia n-gbubi tabiya ti ku defend ti maŋa. Chɛfurinim puuni ka bɛ alliance Kamani NATO ni nyɛ shɛli ŋɔ, ni Europe ni mali ka bɛ tooi mali bɛ alliance n-gbubi taba a yi shiri yino bɛ puuni bɛ zaa ka a shiri. Ka Iran ka o ni bɔŋɔ zaa yɛli ti laɣimmi taba ka bɛ yɛli bɛ bɔŋɔ bɛ tiri Shia nima kuli shaayi ka bɛ lahi yɛli Shia ni new party ka a mi yɛ bo maa ku mali la yuli ha bee a ka yuli. To a ka yuli pam ka yuli maa yaa gba yuli. Eh, Adam la alama, alamatu. Alama ka ayisi gba nyɛ alama. To sokam mali yuli. Ti tuuli din laɣim di ti musulinima irin lala bari maa ni mini ti ti tinsi zaa. Di nyɛ Ghana ŋɔ ka a nyɛ musulinima ka di nyɛ shɛba ʒimi Iran ni shɛba maa din nyɛ Iran kalima ko shɛba ni niŋ lala nyaɣisi. Iran ni ti nyɔri ŋɔ maa ka mi ni ni na chɛya a a mini ni sabiri maa a ti nyɛ din di puuni. A zibisa ka a yɛ kaman musulimi ka ku nyɛri maa ka di nyɛla yuli nyɛla aʒiba. Badar tɔbu shɛli din daa tuui Badar ka musulinsi nyɛ nasara maa, Ramadan ni daa bala maa. Ka di niŋ kaman taarihi maa Saturday ka di daa niŋ maa. Ka di di balaayi ŋɔ mi gba Saturday, Ramadan ka bɛ goli noli Sayyid Ali Khamenei ŋun dolila noli o mini o iyali ni kpamba shɛba bɛn daa kuli dolila noli bɔhi maŋmaŋa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bɛ nyɛ shɛm maa ka a ku so dabiɛm ni shiri ka yi ʒe kpe ŋɔ yɛli yɛli o yɛli kafirinima, amaa ka bɛ chani ashi n-galisi gari yi ni ʒe shɛli polo maa pam gba n-chani ashi chɛfurinim la ashi. Qur'an musabaqa dunia puuni zaaha Iran bela zuɣusaa ka wiili di gold medals nim maa ka bɛ chɛfuri daa ni la Qur'an hali ti wiili li. Ko so ka ti yɛn be di ni tab shɛm maa. To din niŋ ŋɔ leesi nyɛli zaŋ ti musulinima ka ti baai taba ka defendi taba. Yes, a yɛla sunna Wahabi nyɛla ka di gba dini dima a piibu bala ka nyɛ Shia ka gbubi dini m ba dini m-bala. Ŋun yɛn chɛ ʒili ka o gbubi dini din laɣindi ti di galisiya. Ti Yusuf din laɣindi ti maa ka gbubi taba ka shee nya ka zaŋ taba din kpalim maa ka di Naawuni nuu ni. Maa dama Naawuni zuɣu ka a niŋda, a sanyoo be ŋun nuu ni. Ka wula bɔ zuɣu ka ti yɛn chɛ lala maa? Ti daa yɛli ka yuli n-ka zaŋ tɔbu ŋɔ ni yɛri ŋɔ maa, domin di chɛla n zuɣu pia, di nyɛla n zuɣu ni dabamdabam, ka yɛ why ka Musulin yɛri ka a yuli ti paai shɛm maa? Ka di yɛn nyɛ o ka bi lala o ni nyɛ n nyɛma amaa daa yi di yɛ o kpɛma ka chɛ maa ba ka o nyɛla anfa ka ordinary afa a ko ti yo o mi Naawuni zaliya ba mali chihi yo ka nyɛ ayatullahi al-uzma a ko yɛli bɔni ka bi yɛli a ni Naawuni ka mi yo haqqan. Yes. Ka bɛ ŋme nyɔɣu maadama bɛ nyɛla Musulinima, ban bɔrila Musulinsi ni di gbubi ba. Bɛ constitution, Musulinsi. A ni kuli na nyɛ Musu, a yɛrima a ni bɛ tiŋ shɛli ka yɔri zali nyɛ Musulinsi ŋun mali yɛri yɛrigu maa, a yɛri constitution nyɛla Quran constitution. A yɛri a ni yɛri shɛli polo kuli niŋdi maa, a yɛri Musulinsi ruler. So this is ka understand ya issue shɛŋa beni ka ti understand li ka di chɛ ka ti suhuyurili bahindi ka ti dunia shia ka bahi yoli. Ka yoli ka bɛ Naawuni yɛli ti Kur'aani puuni, Man jaa'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Dunia shɛli din be ŋɔ maa, A nyɛ musulimi ka puhiri jiŋli ni o mali ka haji ni zakat ka niŋdi all those things maa. Hasan n bala maa, alheri n bala, din viɛli n bala. Amaa n puhiri li ko konko bee n niŋdi konko your side ka a tooi protect li n kuli ka tooi ʒiɛli paai chiyaama dini n nyɛ issue maa. A nyɛ musulimi ka a wurimbu ka di galisi. Munaafichi, Abu Zar niriba nambɔɣu, Abu Zar Atar nambɔɣu, nyin din nyɛla zualinsi, hali a ni kuri binshɛɣu shɛm maa dini ka a wumdi li maa, a yɛn paai la Chiyaama ka ŋun yɛn chani zaa ku bi su a. Zuliya Naawuni ti di tiɣisi dunia maa. Tɔbu ni saati. Di zaa ban ʒiya yuuni ka bɛ yuuni li ka a be suhupiɛlli bee ka a be suhusaɣiŋgu maa zaa, Naawuni ŋun bo mi ban ti na yɛn be ni ti yɛn yɛn na shɛm. A boli ti zuɣu di na yɛl o, a chiyaama yiɣisim maa, a lahi ka chance ni a bɔri ti binshɛɣu din naam maa. So it's better ka ti niŋ hisaab palli eh ka lahi kuli tuma maŋ ti tuma ti mini Naawuni din nyɛ suŋ ka yɛra Maghrib yi paagi Maghrib yi paagi Malaika ni o bia n-deei a nyɛvili bee ka o kuli yɛra ni yuŋ ŋɔ o deegi a nyɛvili ŋuna yɛn nyɛ a shili a niŋ prepare ŋun yɛli so ŋɔ ni o di ŋɔ ni o maa o labi ŋɔ maa o suhu yɛn saɣimi ha o labi ŋɔ maa o suhu yɛn saɣim shɛm ka a daliri bɛ ka tiŋa o ti so nyɛ Naawuni ka understand chuɣu ŋɔ ti zaaha musulin zaaha tɔbu m-bala wallahi intelligent report beni ka di baŋsiri kaman A yɛn bi naagi o, di nyɛla Naawuni ni ku ti a nasara, Iran ni nyɛ di nasara zaa zaa. Bɛ intelligent report shɛŋa din beni maa wuhiri ni bɛ naagi Iran scale maa dibaayi n-ʒɛya, Turkey mini Pakistan. Amaa Pakistan dini yɛn nyɛ first ka Turkey naan paya. Ka bɛ yɛli ni ban Lusi zaŋ Muslim country shɛli mali nuclear bomb, Pakistan mi ni mali maa di niŋ danger ti dunia, di simsa bi fali. Yi ni tira li. Kini diri maa bɛ di ya. Yi nyɛla dunia soojanima, dunia polisi nim nyɛ ya. Ka bala yi bɔŋɔ. Musulinima ti ni bahi ti maŋ yɛli o ti galisiya. Nyama hal a yɛli zaŋ a yɛli ti Naawuni ti ti la ti yɛn tooi zaŋ shɛli n-duhiri tɔbu maa ka di galisi. Wallahi ka a baɣa kom naai wala zaɣ maŋli ka karim Fatiha n karim tabata yaa ni alam tara kaifa zaŋ paɣa ba ti yɛn dihi ma mi chana. Bɛ yɛn bilindi li. Bɛ yɛn yɛli jet fighter nima ka tɛhila Iran bala ka yɛli ka di America jet fighter nima ka bɛ nya maa. Bɛ yɛn kurila bɛ maŋa ka bilim. Bɛ shiri yɛn yɛla ni Iran, Iran musulinsi kaman Abu Yuli maa o zaŋ o bi zaŋ Farisawa ni yuli shɛli nti tabili ba, bɛ yɛli ni Islamic Republic of Iran, Islamic. Bɛ yɛli ni Jamhuriya Islamiyya al-Iraniya, Jamhuriya Islamiyya. Zuŋɔ Musulinsi tɛha m-bala. Bɛ ni puuni maa zaa, bɛ ŋun lee boli bɛ yɛm maa Musulinsi yuli. Bɛ ŋun lee zaŋ bɛ dini maa tabili Musulinsi, bɛ bɔri Musulinsi tabila maa. Ban kuunila palli palli ban Laribaawanima, ban Laribaawanima, ka munaafichi nyɛli n-paai bali Lariba duu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daraja n-chɛ ka niriba ku tooi yɛli ni ti kpɛri lala maa ni zaasa. O yɛla Laribaawanima, Ashaddu al-kufri wan-nifaq, Al-a'rabu ashaddu al-kufri wan-nifaq. Bɛ chɛfurisili bal ku nyɛ nyaara zuɣu n-yi o taarihi maa. Da kɔyi ka Annabi kana paɣa yi daa mali pukaya o yi da sabila tɔkɔyi asiba maa li zaŋ o n-ti o ni ni a niŋ a zaŋ ka bɛ dɔɣi ninsala ni bɔhiri Kaaba. Di maana o dɔɣi doo ŋun yɛn dɔɣi paɣa o dɔɣi ninsala. Wɛli baada bi di di lɛɣu maa ka o nya lala maa n-ji ka suhi lala maa li ayi zambin kutilat lala n-nyɛ ba ban bi so n-kuugi ti paai lala. Bo munaafichi mi munaafichi din ka o niŋ annabi bo ka o niŋ annabi di mini ti paɣiri ha ka ti yɛn nyɛla annabi zuriya zuɣusaa mini ni ʒiri ŋɔ annabi zuriya maa biɛhi ban ni gbubi nimaani ka yɛli maa di shɛli ka a ku tooi nyɛli kpibu nyɛla dibaala Yɛn kpibu nyɛla dibaala saha yini ka a yi kpi maa ninkpama maa ka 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 ku kpi ka yina ni ti nya o luɣa o kpiya o bi kpi amaa o mi bi gari o bi gari ni shɛba o mali freedom doli o kpi gba mali freedom doli o A ni tooi bo n-kpe luɣili kam a kɔri a ka free ka labina ka chɛ ka o chɛ mi a liiga ka yina. A bɔri ni ka a ba cheche, a bɔri ka a ba moto, a bɔri ka a be loori ni, a bɔri ka a chaŋ tiŋa n-nya o yɛn bɔhi. Mali ka di nyɛli, o ni tooi chaŋ free. Dimana o zom ti nam kɔŋ, ka chɛ ka ti pali ni nɛnsi ni, ka yi chɛ ka din be nɛnsi ka di fa ti n-gari ti. Naawuni yɛli, Wa maa khalaktul jinna wal insa illa liya'budun, Tɛhim di zuɣu. A ni daa ka zabiri yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ maa zaa, di zuɣu ka a kana. Di zuɣu ka bɛ na maa ku zo bɛ Naawuni. Din mi m-bɔŋɔ, ti chɛ ka di leei revolution n-taɣi ti maŋmaŋa ka a maŋmaŋa mi ka a taɣi, a family ni ka a taɣi, society maa ni ka di taɣi. Ti change big behavior maa. Din niŋ ŋɔ maa wuhi ka karim titali. Ti chɛli yuuni ka chɛfurinim wulli ti ni kinkansi dunia nyaaŋa zuɣu America America ka bɛ zaŋ dɔla n-dihi ti nyanzualinsi mabihi. Nyini nya mali koko, nyini nya mali timba, nyini nya mali gold ka a zaŋ li na ka bɛ je li ka kpe bɛ office ni m-print dɔla ka ka lahi nya li ka bɛ zaŋ biɛhigu maa shima ni n-roll li roll li roll li Ka ka tabili takara maa zaŋ daa ka deegi a koko ka deegi a gold. Bɔ ka bɛ ta a ba dan deela nyin mini waligu ŋɔ maa, a nyɛla waligu ka ʒi gold na ni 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 yi maa ni koko. Ka bɛ ʒili ka zaŋ takara takara paper nim ŋɔ biɛhigu maa shima ni n-roll li hal ka di yina m-palli ka zaŋ takara maa ta. Ŋun boli ti doli ti yaɣi ka a ku tooi yɛli a yɛli lihibu ŋɔ maa di sisira bi Naawuni ka o baŋ ni kurili so ŋun boli nyɛvili Ahlul Bayt madrasa titali n-nyɛ li karimzɔŋ titali n-nyɛ Ahlul Bayt dolibu. A nya Imam Hussein suhu o ni doli so shɛli maa a karinli ka di ʒina. Dunia kali kima shɛli a puuni, an understanding o varisiri shii mo understand o mazhabu jɛli ka o varisiri o ni ni kubu. Ŋun a kubu maa welcome. A mali yin ŋan maa wula ka busa a ku ku a mi ka rutugu daribu shɛli yi niŋ maa balli wallahi daribu ku di to. Ni Naawuni zuɣu, di ka soochi. A asuba di zuɣu. A asuba ka zaa yi ti biɛla. Di tooi niŋ biɛɣu ni ka paɣaba shɛli kani. Zuŋɔ o chɛ ka n ti bo vuri shɛli o zuɣu ŋɔ. Amaa ka a yi yuli Iran, so ku tooi muɣisi o yɛla ni yi nya o ni chaŋ ti bo vuri ka yi nyɛ sochɛɣu. Di kani. Amaa yi bɔri ni yi baŋ nyami yɛltɔɣa linsi ka America ŋɔ ka bɛ zaŋ military base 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 nima n-kɔhi gili Iran luɣili kam n-gili ba ka bɛ be sunsuuni. Di ŋmanila football park yaa, paaki maa ni shɛli maa ka players be di ni ka yili sakiyɛs ŋɔ ka yi gili stadium maa n-gili di shɛli maa, lala ka bɛ gili Iran. Bɛ ni gili ba lala maa, a ni bi din ti nya ka bɛ daa yɛli yɛltɔɣa ka yɛli shɛm ni yi ni Iran nim ni zaŋ binyɛra bɛ country maa ni nti kuli n-taɣitaɣi bɛ military base nima. Iran ni lee kpuɣi binyɛra nti taɣiri yi nim military base hal ka di ti ni bɔŋɔ. Kiinim ka binyɛra ban ʒe kiinim ka ti kɔɣi gili ba ka yɛli ni bɛ zaŋ binyɛra maa nti mali na. Tɔ! Ka bɛ yɛli ka ku tooi yɛli ka bɛ kali niriba fo ki bɛ ni pun yɛli shɛm maa ʒiri vuri bɔbu m-bala. A daa ka yaari ka lori naa yɛli a, A ni kul ka yaa, di bi su ka a kɔŋ mali di ŋuna o noli ŋɔ di ŋuna ni ku sɔɣi yi nya ki di yi kɔri ka bɛ mi kul mi o o noli ŋɔ kɔya zaŋ fa a. O tooi mali li bee wula ki niŋda ŋun yuli yi yuli o yɛla tu. So ka bɛ kuli yeli ka Iran pam dunia maa ni yɛli shɛm maa lala ATM tɔbu shɛli bɛ ni daa zaŋ ʒiri ba 79 bɛ mini Iraq lala tɔbu maa di wuhi ba karim pam bɛ tɔlisi ba domin bɛ mi ba Ka bɛ zaŋ li mali ni bɛ da tɔbu nɛma, ordinary missiles gba, malifa kɔri gba ka di nyɛ tɔbu ku saɣiti kɔŋ ba, ka bɛ mɔŋ ba ka di miya di zuɣu nyɛviya yiya too much, nyɛviya daa yiya ka bɛ mi ma suhupiɛlli ka bɛ kuri ba ka bɛ mi ʒe bɛ naba zuɣu. Bala ka di zaa ti. Ka bɛ fight lala fighting 8 years wali saha winter ka di ni ku tooi nyɛ inside hali di bi tɔri ka di be tɔri maa hali almost dunia zaa support la Saddam ka bɛ sɔŋ ba ni shɛba tɔri nɛma n sɔŋ ba ni intelligence. Sɔŋsim kam ka bɛ ti ba, hali ka bɛ ti ba chemical bomb nima ka bɛ zaŋ li n-tɔhi bahi Iran zuɣu. Chemical shɛŋa bɛ ni kuli shini li maa ŋmana maa paari lala ka bɛ daa niŋ ba. Amaa ka bɛ kuli tooi niŋ ba bɛ ni naa maa ka bɛ yɛli ni to a yi yɛli m-bɔŋɔ maa ka di sɔŋ ka Naawuni tahi ti maa ti di niŋ asaa ka di bahi yoli ka bɛ labi kpe inside ka bɛ daa niŋ ba. Wula ka bɛ yɛn niŋ tooi n-zani ko gaɣa zuɣu ka bɛ daa dalim so shee Naawuni ka bɛ start that time maa a yi yɛli almost 40 years ka bɛ boli ni n-kul niŋda luɣisira ka kariga ka zaŋ bɛ yaa zaa niŋ baŋsim bɔbili ni baŋsim baŋsim bɛ ti baŋsim daraja pam Iran di zuɣu Iran hali bɛ constitution a ti bɔri ni a zaŋ as president condition maa yi nyɛla ti a mali a PhD one of the condition ti a mali a PhD bala saagam A mali li saɣibɔbili yɛlpaha la daraja. A bi yɛn chaŋ parliament shɛŋa mali a masters. So ku kam ku tooi yiɣisi bee chaŋ ti leeri a MP. Wai! Lala ka bɛ niŋ. So currently ti ʒiya ŋɔ, bɛ malila kaman ban chaŋ shikuru Iran bɛ mali 85 nyɛla bee 87% ka di nyɛla population maa 87% zaa ban karim ni 87%. percent ban karim mi. Amal PhD zaa gam Iran dan di bala la tia ya da amal PhD ne doctor na di bala la bi an do ne su ko mali dan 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 ayobu ka shɛba gariti lala pam. Lala ka bi karimda zuɣu ni yɛliya ŋɔ maa. 5, 6 years nyaaŋa ka bɛ kpaŋ bɛ maŋa bɔ university intake ban be universities ni ka paɣaba galisi gari dabba. 56%, 56 nyɛ paɣaba universities ka 44 ka bɛ nyɛ dabba. Yi ku baŋ ni ka di mali baŋsim ŋɔ mali daraja tiŋduya maa. Tuuli zuɣu kuli neemi Kuli leeya pam. Ninkura baŋsim ŋɔ dunia nyaaŋa zuɣu, Iran ni mali professor nima n-gari so tiŋ kam zaa dunia nyaaŋa zuɣu currently di professor nim galisi ban mali li bala. Ka bɛ kpaŋ bɛ maŋa baŋsim tibbu tibbu puuni medicine ka bɛ kpaŋ bɛ maŋa. Di puuni zaa yi beni, yi zaa lee ka firili ŋɔ ni bɔri ni yi maa. Bɛ yɛn nyɛmi kaman bɛ kɔŋ maa ni mali leeja n-ti ba. O mali doli shɛli ka di nyɛla cancer treatment shɛli nyɛli ni kidney transplanting. O tooi yi ka kidney yi ka fix valve shɛli ta. Din niŋ maa ni nindiri ŋɔ o tooi yihi li ka fix shɛli ti nira. O work li ka succeed la. Hali bɛ niŋdi heart transplanting so ka o change dalili maa. So din ti ka ka America nim yɛli shikuru ko Iran zuɣu ni ka di galisi. Larabawa nim mi yɛn chaŋ ka bɛ yɛn niŋ operation shɛli ka a yooi 35,000, $50,000. Ka a gana Iran ka bɛ yɛn niŋ a la lala maa a je nyɛla 2,000, 2,500. Ban bɔŋɔ chɛfurinim ŋɔ bi chɛri ba maa Iran ka bɛ daa ka bɛ kuri maa o chaŋ baŋ ba. So shɛli yi buki ka ti baŋ Iran ni o sɔrimi la Iran n-ti take a good treatment. So di wuhiri ti mi Ti zaŋ ti zaɣa ti country ŋɔ maa, ti zaŋ ti zaɣa niŋ baŋsim bɔbu ni, wallahi ti yɛn ka shɛli ni. That was the way Nkrumah ni daa zaŋ shɛli n-gbubi Ghana. Lala 1968 maa ka ti mali atomic sector Ghana ŋɔ maa, ka di yɛn nyɛla di daa gula yuma biɛla ŋɔ ni ti mali atomic bomb Ghana ŋɔ maa. Amaa di ti yɛn nyɛla 1966 la ka bɛ niŋ o puu domin silimiinsi maa gba bɛ o chaŋ kpɛŋ ŋɔ maa Ghana ŋɔ ni faai ti faai o ni yɛli ti faai ka bɛ zaŋ ti ma bia noo ka bɛ n-ti ŋme n-niŋ kuuchɛ amaa to ka ti yɛli ni ti nyaaŋa lambu di zuɣu N suhuya gaafara ni di kɔŋ ka bɔri ni ti karim chaŋ shɛm yɛla ŋɔ timsi pam. Yɛla yi niŋ a kasi maa yɛli chana m-pahi ka yi niŋ pirigiri ni pirigili yɛli doli tɔbu ŋɔ ni ka bɔri ni yɛli kuli ka ti baai ka pirigili daa yuuni tafsiiri yɛli kuli ka ti baai. To ka di nyɛ kaman yi kuli na daŋdi na ti fiila ŋɔ kaman ti paɣim ya suɣulo ka lan ti zaŋ nɛma musulimi chɛ ka zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, zomiya Naawuni. Nam naa ti laɣim bala ya ka fulaayi ka a suhi a Duuma Naawuni. Naawuni ni nam dunia ka su li. To shɛli din niŋdi ŋɔ, Model Muslimism Chɛfurisilim tuhi musulinsi maa n-lo Naawuni tiri Iran nasara ni kɔhibu ni neebu ka daa dali yurilim maa zuɣu tiri Iran nasara ni kɔhibu ni neebu. Naawuni niŋ lala ka chɛ ka chɛfurinim maa nyɛ musulinsi haske ni di dambu ka niŋ o ka karim Fatiha n-karim Izaa Jaa ka niŋ Salati ti Annabi. A ka yi na a yuli ka a yihi li niŋ a, a yi bahi nimaani. Amaa ka a ku furi ʒiɛhi chib lala maa di bi niŋ. Suhuyiɣili so seriously ka paligi a nam suhu. Hali bɛ yaa nabi so, chɛfurinim maa bo mini Musulinsi maa wurim ka bɛ pahi tum. Yi bɔri ni yi baŋ o ni niŋ President o ni daa ti yɛn niŋdi demonstration shɛli Iran maa, wula ka bɛ yaa ti niŋ la? Bɛ daa yɛli bɛ daa yɔrila ʒiɛŋ ni Qur'an nima ka paɣa maa yihi bɛ kɔrisi ni bɛ chɛ Musulinsi maa ban bɔrila bɛ freedom n-kuli chani m-baari noli maa din ka bɛ bɔra. Ka o ni daa yɛn baŋ bɔ ka bɛ tuhiri maa, bɔ chɛ ka bɛ dunianim baŋ ni Musulinsi di nyɛla adiini ka lahi nyɛ gomnanti ka ni tooi di mali governance ka ni tooi sɔŋ a dunia biɛhigu ka ni tooi sɔŋ a laahira biɛhigu ka bɛ nyɛ lala maa. So Musulinsi yi zaŋ chɛliya ka bɛ ku beni, so di si sabi taɣi Musulinsi. Di ni yɛn taɣi li Chɛfuri ŋun yi ti chaŋ ti ku shɛli polo, ka bɛ yɛli ni kaman o bolila o yuli ni o gbaala nachimbil so ka o niŋ niŋ kaza ka ku niriba kaza. Amaa musulim ŋun lee yi ti chaŋ ti niŋ bɛ yɛn zaŋla musulinsi tabili o boligu maa ni musulimnim yaa chɛliya ti ku kaza kaza kaza. Musulinsi maa ka bɛ yi ti shɛba maa ka bɛ ka o bahi ti nasara Anabi o yini niŋdi alibarika. Musulima Naawuni naɣim ka hali o yɛli ka chɛ ka ti so chaŋ na ŋ-ŋɔ, Naawuni bahi ti chaŋ yurili ka ti paŋ suɣilo. Tɔbu ŋɔ maa mi n-luma Naawuni Adam ni o yuli niŋ ka alibarika. Naawuni paɣi Iran Islamic Republic of Iran Naawuni bahi ti nasara. Naawuni bahi ti nasara. Ban bo ba maa naan be ka bɛ paŋ tɔbu ŋɔ ni tuhila Musulinsi ni di labisi Anabi soli maa nyaaŋa. Naawuni tila nasara. Naawuni alikauli nyɛla yɛlimaŋli, Huwa allazi arsala rasulahu bilhuda wa diinil haq liyuzhirahu ala diini kullihi walau kariha almushrikuun. Lala n-nyɛli Naawuni alikauli nyɛla Musulinsi yɛlimaŋli. Naawuni bahi tili nasara. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka ya Allah. اللهم أدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأخرجنا من كل سوء عبدت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم اللهم لا تفرق بيننا وبين رسولك وسبق سيدنا محمد وعلى بيته تحفظ عين الأبد في الدنيا والآخرة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما علي مولى علي مولى علي مولى علي علي مولى.